Nah, meutapeudeuh teuk. Tanyoe nyan ngon karéng leupah bu meunyoe ka ipujoe. Ubat nyang jeuet keu gadôh ria. Ya. Yaitu payah tapeugadôh seubab, peue seubab nyang jeuet keu ria, nyang seubab nyan peugadôh. Insya Allah gadôh ria. Kan? Jadi untuk tapeugadôh ria payah tamita seubab ria. Pakon keu jeuet ria, keupeue ria di ureuëng. Jadi insya Allah tatkala tamita seubab nyang jeuet keu gadôh ria, nyan keuh insya Allah ria nyan akan gadôh. Cuma seubab nyang deungon seubab nyan ureuëng meunjadi ria na lhée macam. Ya, na lhée macam. Yang pertama, suka akan dipuji akan dia oleh manusia. Peue jeuet keu ria, karena tanyoe galak tabri pujoe. Jadi meunyoe hana ié ibadat, kiban neuk pujoe. Nah, meutapeudeuh teuk. Tanyoe nyan ngon karéng leupah bu meunyoe ka ipujoe. Ha, pulang kangan dia kami. Kan? Jadi seubab nyang ngon seubab nyan tanyoe ria, yaitu yang pertama karena galak ipujoe. Ya, kan? Ya, galak ipujoe. Suka akan dipuji akan dia oleh manusia. Dan sebab yang kedua, benci akan dicela oleh manusia. Sebab yang kedua itu hana galak teucaci teupugoe. Nyang galak ipujoe. Icaci hana galak. Hana galak teuh barangkasoe tanyoe. Yang kedua. Dan yang ketiga, tamak, yakni luba akan barang yang ada pada tangan manusia. Nyang keulhée karena tanyoe meuheuet keu atra gob. Ya, meuheuet keu atra gob. Ya, sabab bunoe ria nyan kan ingin disanjung, ingin dipuji, ingin dihargai dan dihormati karena ibadat nyang tanyoe peubuet. Nyan keuh ria, kemudian nyang kali definisi awai. Jadi tatkala tanyoe ingin dipujoe, meutapeudeuh-peudeuh teuh ibadat, na iboh yum. Ya, jeuet meunyoe duna ibadat sang payah takheun waled. Ha, cocok lé teungku. Payah taboh waled. Ya. Nyang tu, meunan kan? Ya, nan. Yang kedua, tanyoe beu teucaci bugoe. Karena beu caci payah tamita keu cara bék caci bui pujoe. Dan nyang keulhée keunoe meuheuet teuh keu atra gob, teuntée saja tanyoe payah tapeudeuh-peudeuh bak gob supaya tanyoe nak jibi hareuta, nak inyoe jih. Nah, kan? Peureulée teuh bayeue nyan saleh that. Kayak jok seudeukah tanyoe. Ya, boh, jeukeue-jeukeue. Kan? Ya, nah. Maksud jih karena tanyoe meuheuet keu atra gob. Jadi lhée boh seubab nyang ngon seubab nyan timoh ria, yaitu ingin dipuji, benci dicaci, dan suka peue atra yang dimiliki oleh manusia. Meuheuet keu atra gob. Luba atau tamak nyoe maksud jih sah lé até, tidak mibi droe ku bacut, nyan makna tamak. Na meuheuet lam até teuh keu bibi tanyoe. Nyan surah tamak. Nyan teuh na tagoe uma bibi tanyoe bacut. Nyan surah tamak. Ha, tamak atau luba. Meutameugot cara-cara supaya geutanyoe ngai ibi. Tapeudeuh-peudeuh teuk. Ya, peudeuh saleh. Peudeuh nyoe, peudeuh jih. Ha,